Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, nej npaj siab saib peb daim movie muaj npe hais tias Nyab Quav Fev Tau, nws yuav tawm sai sai tsis ntev tom ntej no, ua tsaug ntau. Ntshe kuv hnyiab lub li os, kuv cov zaub ntshe kuv hnyiab tag li los, ua kuv hnyiab tag li os. Tsis muaj tag li os. Ob niag los nrog tau tom nrog rau li os. Yog tiag sav. Es hnub no nej nyob nej puas laj nyob thiab os? Koj twv kuv thiab. Mob dhau li os. Cov ntsej muag ntxim ntxov, koj tsis khiav mus kom deb na, nej tseem tuaj txog txoj chaw no nej ceg lov lawm, cov ntsej muag ntxim ntxov. Tej no lawv tuaj muab luaj teb phoom na. Cov no, cov nas no noj, cov qhov wb tuaj tua tua mus li. Dej tuag yom. Npawg Looj a, ub yog kawg. Ua tsis koj na. Koj tua tsis li no. Koj tua tsis li no. Koj niam koj fev tau li. Koj tua dais tuag no, peb tuaj tua tua nas tua noog no yog muaj sw. Thiab muaj kwv muaj tij, mas kwv tij hais mas poj niam xwb na. Hais cov kwv tij thiab hais hlob lawv tuaj hais niam tij, pab hais niam tij thiab peb mam tuaj pab hais niam tij lawm. Niam tij txoj ntawd lawm. Koj paub tias peb tuaj tua tua nas tua noog tej no peb tsis tu luag tuaj.